nelitum rat ahongjai along kevang nangkok rat atum aphan isi kethan pareji pu nelitum social media athengno vang nangkok ke lahelo. Sarim Teron aphuthak. Sarim Teron alangli kedamtang Chinthong constituency pen APHLC a-candidate pusi alangliphan hok ponsi alangliphan APHLC a-ticket ta pilo. Lapen alangliphan pithurdunlo. Lapen non abangke alangli APHLC atum aphan chubai tekangdet mate isi chongthui tekangdetsi pini abangke alangli BJP atum aphansi alangli ke aphi kedunlo. BJP atum aphisi alangli kedunlo. Nelitum lahai alam chinidunlo. Alangli ke lake APHLC along pen kopine kopine ale ke-enji aphansi alangli non keklemlo. Dalali akamsi alangli klemlo non. Lake nelitum direct pudetji. Athe alangli asonson ke kopilo pulo tangte APHLC aphan kipu tekang totji, APHLC aphan kesorsa tekang nangji, alangli asonson ke lake kertang. Non ke alangli ke kopilo pulo tangte APHLC aphan non alangli nangkethakji pusi alangli dak social media along pen sitame alang pejethang dak. Dak Facebook along sitame alangli chipidetlo. WhatsApp along tame nelitum longlaplo. Non ke alangli APHLC aphan alangli amo kepabupji pusi alangli non kam keklemloklo, Sarim Teron. Lasi nelitum puangtung lalo. Karbi Anglong arat atok ano kedo atum an sitame khei aphan kachesong, longri aphan kacherai aning hang atum an aphan nelitum pachinidakji aphan ning hang. Je Sarim Teron pu arleng hai asonson ke lake dalali inut, dalali thedung amonit. Lasi non alangli APHLC aphan kethakdunji pusi alangli kam keklemlo. Lasi alangli dak chepostlo alangli methang. Non ke nelitum ke APHLC akaprek APHLC si nelitum ke sengpo pusi alangli chipudaklo. Tangte akimi APHLC ke komatlo? Ante a-president ke komatlo? Labang nelitum chini ingtungduk. Si alangli nangpapachini asonte labang ke mesenji. Si rat aphan alangli pamanghu nangne. Lasi alangli APHLC aphan nangkeklem ke lason tovarpi along isi atharve arong asonsi nelitum aphan APHLC aphan nangkanghoiji pu. Athe ta choji, atibin ta sangji, arong ta nangkethumji pusonsi keklemji pu. Lasi Sarim Teron ko-ansi akere, ko-ansi akethek ma ke rat atum chinidak. Lapen rat atum alongsi akangsai abang doji. Lasi pini labangso arat ahongjai along pensi nelitum pachinilo, Sarim Teron pu aphan ke ke-ongdung a-Karbi khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon atum an ke chinidak nangji, lake APHLC kali pusi nelitum pudakji, lake APHLC aphan nangkapahenodun chot abang, lake BJP along tangka kacho-endun abang pusi nelitum ke direct pudakji alangliphan ke. Lahelo. Edit lang aphan kethan kangtung akenangsot alam ke lahelo. APHLC hini kethakji pu alam abang Karbi Anglong arat atum chini pame nangji. Labang helo. Non ilitum party le itum kelang nangji kali. Keja abangsi lang nangji. Party abang ke vangbom dambom. Party kechengsi pen tame ha chesongbom vangbom, chesongbom vangbom, ASDC adin ahut pen, CPIML adin ahut pen tame, Congress, BJP ason ta vangbomlo. Sitame party ke kadokave ta melo ba henolo. Sita akeja atum aphansi lang nangji. Akeja abang kedamtang aparty an ke keheno ajoine si ASDC punon, CPIML punon, kaprek kaprek aparty punon di. Keja abang memedet ajoine si pini itum akemang ke nahok ta pali thekthedetlo. Lasi pini ke APHLC along JI Kathar, akehai JI Kathar do pu amen pensi ilitum ke ke-ongdung a-Karbi arat ke cherap cheto chot. Jongsi APHLC along JI Kathar sar ave pusonte APHLC aphan ta itum ning kethe ason thangta ave. Lason thakthaksi ke-ongdung arat aphan neli pachini kangtung ke lahelo. Akimi komane komana a-group atum APHLC nangkethakdunji pulo tangte hadak abang ke itum dundedet nangji. Khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon atum ke dundedet nangji. JI Kathar keja alongsi itum kroithip nangji. Lahelo neli ke-ongdung a-Karbi arat atum aphan neli kepachini alam ke lahelo. Nelitum ladak nanglitum press meet a-through di pen nelitum kaningjeji mate Karbi Anglong arat East West do-an arat aphan ilitum kepachiniji kangtung ning kehang ke lahenlo je kedamtang penang arni alangli la Sar Im Teron alangli ke Chinthong a constituency along kedamtang MAC kilik ahut APHLC pen kachepatedun abangphulo. Lasi langdam pulote ilitum theklongji alangliphan Chinthong constituency pen ta alangliphan ingvailo, lapen ke rat atum sitame alangliphansi APHLC hui pen kachesongji aphan abangphulo pu alangliphan elect si alangli MAC ticket longlo, lapen Central Committee pen sitame alangliphan approval bisi alangli kedamtang chepatedun longlo. Bonsitame alangli chepatedunlo sitame non a result abangke kethek thulong abangke alangli abangke APHLC against mate APHLC amaiphu akehai J I Kathar sir aphansi alangli abangke non abangke kalili kalanglang anong kejosi alangli keklem rong. Lasi nelitum pini alangliphan alangli lam kethan Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung ke lahenlo je pini arni Karbi Anglong East West mate Dima Hasao la kadokave APHLC aphan rat atum aning kachethe arni kevang sitame hajar hajar si mass joining vanglo. Lapen ajoksi nonke Sar Im Teron abangke alangli kedamtang election ahut pen alangli BJP along compromise detsi alangli abangke BJP si dunjui puta pu unlo, athema alangli kedamtang MAC election si compromise amatsi alangli ke hala Avijit Kro aphansi alangli vote ke plus detlo. Lapen ke alangli la election det pen alangli ke ilitum kadokave ta social media along theklong alangli ke CM Tuliram Ronghang ahem ta alangli vang. Pi aphanlo kevang pulo alangli ke development aphan, development alam aphan kachingki si kevang. Lasi alangli ke ilitum theklonglo alangli ke APHLC along kedamtang MAC kilik ahut kachepatedunlo bonsita alangli abangke nangkacheparjandun chot, achoi nangkachingchoidun chot, alangli ke kecheng pen ta BJP amonit binong pusi nelitum alangliphan ke theklonglo. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame lapusonsi alangliphan ke lakha nangpo, alangliphan ke lapusonsi dengpon nangpo. Lasi nelitum alangliphan kipuji ke lahenlo je alangli la election ahut ke penang alangli Chinthong arat atum aphan alangli penang kachechak alam do. Neli jongsi haidet te neli keklem ponji pu alangli son throk ahormu alangli Chinthong arat aphan, Chinthong constituency arat aphan kachechak alam do, neli nanglitum aphan nangparju ingtung, kechengsi ke lapu henlo, je Chinthong arat jongsi neliphan election nepehailote neli Chinthong arat apharman keklem ponji ke lahai henlo, PWD road lapen village link road black topping pipo. Government is number hini, government school do-an ta kemesenji aphan klem ponpo. An lapen number 3 ke lahenlo, anam kepijok a private school with hostel, qualified teachers vanpisi LP pen ME school longpho ingpu piponpo. Lapen number 4, hospital mesensen kimpisi thekreser a doctor vanpipo. Lapen Honghari atum apharman mesensen chojun lapen Rongker adim hem pipo. Lapen Christian apharman ta church ahem mesensen kimpipo. Lapen number 6 abang lapenlo Chinthong alongri along ta kheiso atum keche aso pen kachepejokji aphan klempivekpo. Lapen number 7 lahenlo Honghari lapen Christian atum apharman thiri lapen matne abang sangtet ikdet ahut, chomme kethondam ahut arni arve chitibin adim thedung ahem kimpi etpo. Alangli Chinthong arat aphan kapamanghu kachongthuisi alangli lapuson alamchak chipilo. Seta pini ke alangli lamchak ke konatsi dolang? Alangli ke APHLC aphan kethak akam loksi alangli ke non keklem. Pulote alangli ke labangso alam ke kopisi dolang? Lasi ilitum, nelitum ning kipung mate nelitum ning kejangje ke lahenlo je J I Kathar sir alangli IAS retire lo, alangli ke non ke, alangli ke lapuson ilitum aphan nangkeklempiji, rat apharman nangkeklempiji abangphu ke alangli ke kalilo, kesang nangpo apor bonsitame alangli sai jokjesi alangli pini arni sitame alangli Karbi Anglong longri longpat khei kevirlo pu alangli mathasi, alangli dode sangse ningkan kethom alangli all Karbi Anglong, East West lut si alangli awareness program pilo, constitution alam thanlo, aron alam thanlo, lapen ajok pini arni ke atok ano ta Karbi akhei kesung lo, kevirlo pu pen ajok arni kevang sitame APHLC along non nangkechepa-ok dunsi ke-onglo, lapen ke non kevangji election ke lake APHLC atum haivekpo. Lapen ajoksi non abangke la Sar Im Teron pu abangke APHLC aphan lapusonsi nangkethakdun pen ako puthot APHLC aphan keparemji asai si nangkeklemdunlok. Lasi alangli ke batai ingkoi le election thur sita remdetji pu ke, lake alangli ke lake ekdom APHLC kalipin abang lo, against lo, lake pura BJP lo, RSS lo, Bongo Sena lo. Lasi alangli ke mo dak Karbi Anglong pen BJP jongsi keremlo pulote, lake alangli Bongo Sena RSS atum alongsi alangli ke dunjui si melo dak ke. Athema alangli ke halatum pen chelangpong si non kam keklemlo alangli ke. Lasi nelitum kipu abang lahenlo, mate nelitum kachiningri Karbi Anglong East West arat do-an aphan kachiningri kangtung lahenlo je alangli la social media along kipost up APHLC ameiphu aphan, akehai J I Kathar sir aphan, la kadokave kipost up alam ke nanglitum RDNA ra alangliphan ke nanglitum aning arlo pen le alangliphan ke reject detnon, alangli ke APHLC kali, alangli ke RSS, Bongo Sena, BJP lo pura, nanglitum alangliphan ke lakha ra alangli lam abangke important enrinon. Athema non ke ilitum ke kachingrumji apor lo, lasi non kachingrum apor APHLC alongsi kadokave party anta nang merge dunlo, ladaksi vanglo, non ke ilitum last stage lo, non ke ilitum kachesong arjap thip nangpo, lasi ilitum ke non ke APHLC keja atum aphan ke ilitum ke kachoro dun nangji, lapen ke ilitum ardi kipi dun nangji, lasi alangli J I Kathar sir, alangli kechepeduk, lapen ke alangli along central body atum do-an, kadokave general secretary, vice president, lapen kadokave central committee along arpu kedo atum an aphan ilitum ke non ke jakong kipi dun nangji, alanglitum akeja along ilitum arjap dun thip nangji, sir J I Kathar, alangli keja alongsi ilitum Karbi Anglong arat do-an ke ilitum chepa-ok dun nangpo, lapen ilitum ardi pi dun ra chesong dun nangpo, pahai nangpo, ansi ilitum Karbi Anglong arat East West sitame ilitum aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen ilitum APHLC hailo pulote, lasi ilitum chechari checharon longji, la-ansi ilitum Karbi Anglong arat atum rengdok rengni pen ilitum dolongji. Lasi kejutsi alam ke lahenlo je kadokave non ningkan kimi ta nangkelutlo apotsi kadokave ta 2023 ningkan kimi akardom sitame kadokave Karbi Anglong East West arat aphan ta pajirlo Happy New Year 2023. Lasi pini ke lapu-ansi neli pachinilo Karbi Anglong arat aphan. Kardom.